warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Semangat, pasti bisa, pasti bisa. Yes, Allahu Akbar. Tangannya dilipat. Sudah belajar teman-teman di rumah? Sudah mandi? Sudah semuanya? Tepuk satu, tepuk dua, tepuk tiga, tepuk empat, tepuk lima. Tangannya dilipat. Teman-teman, hari ini tema kita adalah tubuhku. Ada yang tahu tubuhku itu ada apa saja? Ada mata, telinga, ada mata, telinga, mulut, tangan, hidung, ada kaki, mata. Yang mata kan tadi sudah ada mata, telinga, hidung, kepala. Semuanya tangannya dilipat. Nah, coba sekarang kita urutkan mulai dari atas ya. Bagian-bagian tubuh kita mulai dari yang atas ada apa teman-teman? Kepala. Setelah kepala turun kita punya apa ini? Tangan. Setelah punya tangan kita punya apa ini? Badan. Ini badan. Setelah badan turun ke bawah kita punya kaki. Setelah bagian-bagiannya kepala, bagian kepala dari sini ya, dari sini dari atas sampai leher itu ada apa saja ini? Ada apa? Mata. Ada mata. Terus setelah ini telinga. Setelah telinga nanti punya apa? Hidung. Setelah hidung mulut. Nah, coba ayo kita bernyanyi dulu semuanya. Dua mata saya, hidung saya satu, dua telinga saya, yang kiri dan kanan, satu mulut saya, tidak berhenti. Tidak berhenti banget, semua tidak berhenti nangis ya. Tidak berhenti nangis, tidak berhenti. Nah, tangannya dilipat. Nah, teman-teman, ini Ustazah punya gambar. Sebelah sini gambar apa ya? Nah, kalau yang sebelah tengah mata. Yang ini yang atas mulut. Yang bawah hidung. Kalau yang sebelah wajah ini tangan. Coba ada yang tahu enggak? Kalau telinga kita ini jumlahnya ada berapa? Ada 2. Coba siapa yang bisa menuliskan? Tapi hari ini kita menulisnya sudah enggak pakai pensil lagi, enggak pakai apa? Enggak pakai spidol lagi nulis di papan tulis. Kita hari ini belajar nulisnya pakai tutup botol. Ada yang bisa nulis pakai tutup botol? Bisa. Coba tadi telinga ada berapa? 2. Ayo Fadila silakan. Ya, sudah terima kasih. Tadi telinga ada berapa? Nah, teman-teman tadi sudah dituliskan Mbak telinga kita ada 2. Kalau sekarang ganti hidung. Hidung saya ada 1. Coba siapa yang bisa? Mas datang.
Sudah. Ada berapa tadi masing-masing mulutnya? Satu. Terima kasih. Hai teman-teman. Teman-teman tadi sudah ingat ya? Telinga tadi ada berapa? Ada berapa? Ya. Mata ada? Ya. Mulut ada? Hidung ada? Jari kita ada berapa? 5. Sebelah kiri 5, sebelah kanan 5. Jadinya kalau digabung jadi berapa? 10. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Nah, jangan lupa di rumah belajar ya teman-teman ya. Kita harus tetap belajar. Semuanya tangannya dilipat. Ustazah mau salam, jawabnya yang keras. Semuanya assalamualaikum warahmatullahi